Niag, ua kuv ib tug nkauj loj tiag tiag, loj hauv. Koj tseem thaum ib xwb. Hnub ib xwb. Nag hmo kuv thiab koj tham los tab sis mus. Kuv yog xub pom no. Paub tas. Koj nqua no tsheb kiag tib kuv sab ko taw li. Txog nqua na. Ces cov sawv nej tau nqa tawg nej zov. Koj zaum no, koj zaum no. Cov cas tau mas nkawd. Zaum twb ntawm no mas. Koj ua cas li. Zaum no, zaum no, zaum no mas, zaum no. Koj hais li. Yog, nws zaum nrad no thiaj li ho. Kuv twb nyiam koj, kuv twb yuav koj poj niam, nws tseem ua. Tag pem, tag pem mas, tag pem toj mas, tag pem toj mas. Yog, tsis paub cai neeg no tau no yog. Kuv twb yuav koj na. Yog, tag tom ntej no kuv thiaj haum kuv zaum. Paub cai no. Koj yog kuv ib leeg li xwb ho. Yog li txhob hais lus mas. Es twb xav zaum qhov pem ne. Tsis zaum, zaum nram no mas tham lus nram no tuaj pem no yeej tau. Tuav na, kuv twb yuav kuv mam tuav. Txog qhov mas. Txog qhov mas. Txog qhov zaum thiaj no na. Tom paub cai. Nyob li nram no na ha. Tom zaum ntawm no yog ntawd na. Zaum no. Txhob kov li. Txhob kov li. Neb na, tsuav neb ua heev tag no twg yuav tus yuav kuv na. Kuv yuav, kuv yuav. Koj tsis yuav, koj tsis yuav, koj me me, neeg tsis nyiam koj li os. Koj tsis nyiam nws yog. Nws yeej tsis nyiam koj, txhob cev tes los mas. Txhob cev tes los mas. Kov tuav no, tuav sab no tuav no, no yog kuv ob qho no. No, no, ua li no, tuav qhov no, tuav kuv sab no, tuav kuv sab no ua no. Txhob saib tej no mas. Txhob saib, txhob cev tes ua cas, puab cas li kuv twb yuav koj. Ua kuv tsis mus tham nkauj li, mus tseg koj na. Tsuag, tsuag, mus, mus tseg koj mas tuaj mus. Tsuag, mus, txhob tuaj. Nej thab koj, pais hauv nej tsev. Tsuag, tsuag mus kiag hauv, no cov nws ho rov qab tuaj ces kuv tsis tham koj. Cov tuaj no mas, cas es nws khav ces nws loj thiab nws zog loj nkaus xwb ne. Lam kuv loj zog mas, nws thawb kiag los tau no rau hauv nkauj xwb. Me dhau yeej lawm lauj. Ua koj ntawd sib zog dhau sab dhau.